Waalaikumsalam. Yeh, seneng banget mukanya kayaknya. Biasanya kalau dari pasar ya kan, pasti bawa duit banyak. Bisa ke salon dong. Ngapain sih ke salon perawatan mulu kagak cantik-cantik? Ini aku tuh ke salon mau narik ini nih, kulit aku yang kendor biar pada kencang. Ya aku tarik aja pakai tali tambang. Ini pasti alat tenun yang bikin kakek sama nenek jadi banyak duit. Bang, Tapi gede juga alatnya ya. Di mana-mana alat tenun emang gede. Oh, abang bawa alatnya, ayo buka ini ya. Masa begitu sih? Udah cepetan bawa. Yaudah, ayo. Kakek, nenek, ada pencuri. Ah, lu berdua ya, maling. Ah, ikut dong, ikut dong, ikut dong. Wah, Sono di pojokan. Angkat kaki. Pegang kuping. Lo berdua kalau mau maling bilang-bilang, ntar gua bukain pintu. Pintu rumah? Pintu penjara. Nanya lagi lo. Maafin, Nek. Sobat. Tobat. Itu maksudnya. Lagi lu ngapain sih maling di rumah kita? Kita kan sama-sama susah. Tadinya mau ngambil kain tenun sama alat tenunnya, tapi di rumahnya ada. Hah? Ada apaan? Oh, jadi lo bener-bener mau maling, hah? Terus kenapa? Iya, bisa. Ayo iri sama kakek. Dari alat tenunnya penghasilannya banyak banget kan. Apalagi hasil kainnya juga bagus-bagus. Maaf ya, Nek, Kek. Nggak akan mencuri lagi deh. Sumpah deh. Oke, kita maafin aja, kesian. Tolong. Tapi jangan diulangin lagi ya. Iya. Awas lo sampai diulangin lagi lo. Untung aja tadi matanya kagak buta kecolok. Colok apaan? Entu, Nek. Tadi ayo colok pakai lidi. Hah? Ah, udah pergi deh lo. Daripada maling lagi lo, mari. Iya, makasih Nek. Makasih ya, Nek. Kek, pulang dulu. Pulang dulu. Ada lagi di situ. Dari tadi keselandung mulu. Syukurin. Nek, kopi, Nek. Nek. Yuhu. Ih, cepet banget. Tuh, jadi. Hah, ini dong. Oi. Nggak boleh di sini. Kok baunya aneh? Masa? Maaf tadi ngaduknya pakai jari. Ah, yaudah nggak apa-apa. Kok kopinya asin sih? Tadi pakai garam, gulanya habis. Ah, ini ya. Udah. Ih, marah-marah mulu. Kakek, ini tenunannya udah siap. Hah? Udah jadi? Di rumah ini serba cepet. Wih, gimana lihat sih? Wah, ini mah lebih bagus, lebih laku pasti dari yang kemarin, Pik. Pinter bener dia. Kalau begitu, kakek mau langsung ke pasar deh. Udah pada nungguin nih pasti nih. Ih, apaan sih? Beliin baju baru dong. Ini baju nih. Ntar ke pasar beliin. Ya udah, ntar kakek beliin jersey bola. Kalian berarti sama sepatunya. Udah, kakek mau pergi. Kakek cuma mau nitip pesan. Apaan tuh? Ini kebun singkong sebelah. Hah? Jangan dipanen dulu. Kenapa? Kebun orang. Assalamualaikum. Kebun orang juga. Hati-hati ya. Ayo dibeli, dibeli, dibeli. Oh iya, boleh Bu. Kain, beli kain. Kainnya bagus, anti kusut kainnya. Kain, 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 kain. Kayu bakar, kayu bakar. Tahan sampai 3 tahun. Ada pengawal kerajaan masuk pasar. Ada razia. Razia apa, Pak? Razia dong. Yuk. Ayo, Neng. Kayu bakar, kayu bakar. Kayu bakar. Ketemu lagi kita. Ada apa nih mampir-mampir? Kita mau nyampein amanat dari Permaisuri. Beliau ingin beli kain. Berapapun harganya, dibeli. Udah nih duitnya. Ntar sisanya ditransfer sama permaisuri. Wah, kakek, menang banyak nih. Makan-makan dong kita. Tenang, tenang. Kalian semua saya biarin. Bayarin, kek. Hah? Udah deh langsung pilih aja. Kagak ada pilih-pilihan, semuanya langsung kita borong. Hah? Semuanya? Ih. Yaudah deh. Oh iya, rumah kakek di mana? Ah, ngapain nanyain rumah ayah? Ntar kalau misalkan permaisuri dadakan mau ke rumah kakek beli inian gimana tengah malam? Wih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, senang banget mukanya kayaknya. Biasanya kalau dari pasar ya kan, pasti bawa duit banyak. Bisa ke salon dong. Mau ngapain sih ke salon perawatan mulu kagak cantik-cantik? Ini aku tuh ke salon mau narik ini nih, kulit aku yang kendor biar pada kencang. Ya aku tarik aja pakai tali tambang ntar juga kencang. Gak usah api ditarik tambang ah. Kakek kok kayak bingung gitu? Gitu. Ini tadi dagangan lu laku, tapi dibelinya sama kerajaan. Wah, banyak bener sama sekantong begini. Berarti kita bisa nabung dong, Nek. Kita nabung, kita beli tanah ya, Bang. Beli tanah bakal apaan? Bakal kuburan lu? Ih, horor banget sih, Kek, ngomongnya. Biar investasi, Kek, kita beli tanah gitu. Nek, kok kakek sedih gitu sih? Tadi tuh ya, ada pengawal yang bawa kain itu ke Baginda Raja dan Ratu. Dan Baginda Raja sama Ratu suka banget sama kain itu. Ya bagus dong. Yang jadi permasalahannya itu, bulan depan ada pesta kerajaan di negeri seberang. Dan Ratu tuh mau bikin baju yang banyak banget. Dan dia butuh kain ini lebih banyak. Pakaian Ratu kan ngabisin banyak bahan, berlapis-lapis. Belum lagi kalau dia minta versi seragam kerajaan, tambah banyak. Itu dia. Yang jadi masalahnya, nanti tuh pengawal minggu depan mau kemari buat ngambil semua bahan-bahan itu. Dan dia udah bawa duitnya nanti. Gimana kalau nenek aja yang nenun? Buatan nenek sama Upik tuh jauh beda motifnya. Bagusan punyanya Upik. Lagian kalau nenek yang buat nanti encoknya kambuh. Si Upik satu kain aja cuma 3 hari. Nenek bisa seminggu. Iya, tapi nenek kagak mau kalau si Upik yang ngerjain semuanya. Kakek lihat noh, badannya si Upik tipis banget kayak kulit lumpia. Kagak bisa. Kerjaan seminggu dibuat 3 hari. Kagak mau, Kek. Lihat dong, noh, capek begitu si Upiknya. Lagi pula kita bisa diprotes sama Komnas Anak, mempekerjakan anak di bawah umur. Kak Seto juga pasti kagak setuju. Udah dah, kita tolak aja dah. Gimana nih? Nek, biar ayah aja yang ngerjain pesanan raja. Kan kakek nenek lagi butuh uang. Udah nggak apa-apa Upik, duit itu udah cukup buat makan kita selama 1 tahun. Kakek udah pakai tuh duit buat beli bibit. Kakek tanam di halaman belakang, pokoknya cukup deh buat makan sehari-hari. Gak apa-apa kek, Nek. Biar kakek sama nenek abis ini pensiun. Lagi pula kan yang minta ini raja. Ah, mau raja kek, mau ratu kek, tetap bisa kita tolak. Ini kesempatan bagus, Nek. Biar Upi aja ya yang ngerjain ini. Tapi seperti biasa, apapun yang terjadi, kakek dan nenek nggak boleh ngeliat apa yang Upi lakuin. Nek, mana makanan spesialnya? Ih, berisik deh. Nih, tuh. Nih, tuh nasinya aye masak dengan spesial. Spesial apaannya? Spesialnya nenek hitungin berapa butir dalamnya. Wah, lebay lu. Biar aja. Nih, dimakan, makan. Gak usah banyak ngomong. Panggilin tuh si Upik. Upik! Upik! Makan dulu. Iya, Nek. Makan dulu, baru nenun lagi. Tahu lu udah 5 hari nenun, kagak berhenti-berhenti. Ntar lu sakit aja bagaimana? Badan lu aja makin kurus. Nih, deh, makan. Nih, tuh. Nenek masakin jengkol crispy. Di mana crispy-nya? Di